Diniru duwe gray monkana, Yohanlega tisashingito, tisi keni, tisi the goosey who. Cat keni ngana regatamu maalam, Yari nu regatamu arana, Ngana na yang sang long Sansio apea, Ngani penu, Tilong ishadu, Ang magu tilong wa ilamrad. Na inga sang, Azisha, na jornungun bungta kini, ang maka ero o. Nga sang, ezeng hari nang tidu alidagap, na inga sang ezeng we, na bungta kini, ang ma sang, ro bungang. Sanse karu ka dahum lam dapat, amang lam sepe ang wa maini ne, ang ma ti gugu ma mangdu, nga gar bunga. Akad nga na yang sang long regatamu shini aldagap, yadang pan nga shinbung nga we ne, nga debu nit ang ma dongta dangzeng lam dapat iye. Na mongka ne, nga ang ma sang, zengbung nga rega o nga du tidacha, ang ma gu rega o ira, rega ang ma sang shengo shiye. Na ang ma sang rega tamkini lulam dapat nga merit magampe wepe warta keni ang ma sang garlam dapat mang ritne nga rega o nga du tidacha ang ma gu rega o na dinglong ka ta keni ang ma sang deshero kadu iye wani na mongka dilong iye na nga rega tamsang Dazalda nga duni, na nga rega tamsang, dazalda nga duni, nga gu ang ma ka rega tamsang dazalbunga. Ang ma dilong dapat, sanshe du sanggang we lun lamrat, nga na dapat sanshe du shagang shenge. Dini jimsiri talon nung we sangbe sang ila ismanang.